Tá ar eis chéile nach bhfuil, leabhar eile, daoine ainmhithe libh, sprálam sa ainmhithe, éagsúla. Chuma céinsáis, sprálam éad fech, or nAinmhithe. Buachligus cáilíní, mór himpeall le cruinne, agus in na ainmhithe difriúla a bhíonn acu. Tarlum agus feicimid. Céinsáis ainmhithe a bhíonn acu. Hála America has, agus in áiteanna eile mór himpeall an domhain. Tarlum. Fud an domhain or nAinmhithe. An buachlann sin. Bheith léamh hir chúlann sin. Cai go green grafo. America has atá ann. Réo, léamh scéal is feicimid. Sin dachanna deasa, Or nAinmhithe. Francis Lincoln Limited, a chéad dailteach faoin titl Our Animals. Green Grafadori. Amin ó gníomhaireacht Green Grafadorach de Drick, Annie Bungaroth, Caroline Irby, Jeff Sayer, Rahindra Shaw, Sungwan So, agus bei Joseph O'Murchu a rinne an legan Gaeilge. Or ainmhithe. Ben Gúm a dailteach I góir le Oxfam. An Colleen agus a Catín. Seo I Isabella agus tá cuileach á thuairt ar an marga eici. Duine den phobal mágach I. Is in Guatemala atá cónaí orthaí. Wow, tá sé seo beagnach chomh mór lom féin. An cuileach an sin, ché tá mór. Ar na dachanna deas atá ar a chud éadaigh na chud siad go hálan. Tá ferm ag muintir saran sa Bangladesh. Tá an colúir seo gortathe agus tá sé ag chur leish air. Tugam ara don na colúir. Fech an bert fúcail. Sí tuairt ara don colúir atá gortathe an sin. Tá sanyi agus a muintir ag bathú na garbáin sa gáirgéin tradiisiúnta seo sa tín. Fechar sin, ní acamé an méid sin íos go riamh. Fechtar tuair bathú dóibh tá na héis go léag teacht. Teacht ar an míon nach bhfuil. Fecharú, cad a annach chu deann nach bhfuil. Buaineann gamatú leis an bobal boránach san éitóib. Feramóirí camel iad agus bíonn beithí, gabhar agus cuirí acu chomh. Is minic a bhíonn cantal ar na caméil. Fechar agus an camel fechar cé ó háir is atá an camel an sin. Rá chat agus rá íosc orga atá ag muintir dálís ina deach I California is stáit aontaithe Vericá. Bíonn tart ar an gat seo ag gcónaí. An cat deas, san cadín tuairt ara di. Bíonn olann yas ar na halpaci atá ar Erm Winter Lucas san sléite I Beirú. As olann alpaca atá ma háta agus ma gheansaí déanta. Fechar agus háta agus a gheansaí. Ferm cuiníní atá ag muintir an chalín seo. Is sráid bhaile I Morocco atá cónaí orthaí. Pata san ceann seo. Fechar céá mór is atá an cuinín sin. Fechar. San chalín ag tuairt ara dom. Buaineann na buachlaí seo leis an bobal mún dara cúch sa Bhrasaíl. Is sprála an bhog seo acu. Bíonn sí sásta nar a chur mé cigalt ina boglach
fechar cícilt a bolach. Is an mocan sin in na léon sin, baint sultas an cícilt. Tá an cailín seo agus a máthair ag tuairt bia don i ggéanna. San ind atá cónaí orthú. Tá súlagan nach brocaigh sé a bhéir. Géan sin agus é githe ó na lámh, agus na géan eile ag siúil timpeall. Feictas an cailín i géirí ráid a thuirt an gé sin freisin. Níl éon uisce ratha le fáil san áit a gcónaíonn barfimó sa Tadjikistáin. Théann sí ar asal go dtí an tobar chun uisce a thuairt a bhaile. Tá na háirithe seo róthain le iompar agamsa. Fechar an sin. Agus an uisce, caiid sin uisce chuirteach an sin, agus an sin a rás a bhaile lé ar an asal. Is mála cadíe an manaáin seo atá díreach feicethe eici. Tá sé ar cuairt ar airm ticána sa bharatáin. Fech, sé sin chuirna ceiste, cé hí an cailín seo? Cé hí? Cadíe nach hí. So, stoit into Verico. Guatemala. Oite bhfuil an cailín beag agus an coileach allmhór. Agus a burú an sin. Agus a frasíl. Oite bhfuil cígilt ar siúil. An bharatáin. Sin Morocco hús an sin. Agus an étóp sa rag. San Afric freisin. Agus an Ind. Bangladesh an sin. Agus a Tajikistan. An lár na háise. Tín. Tír allmhór. Dainte. So, bin scéalta faoi ainmhithe páistí éagsúla ar fud fadan domhain, súla gur hathan an scéal libh, agus tá tnú búla libh le chéile, den chéad scéile le, slán.